Kok mambilang mak kito dari aso, kalau mangaji dari alif, naiak nan dari anak janjang. Sawah lunto bapaga kawek, nan sabalah bapaga batuang. Barang sasuatu ka dipabuek, bapangka mak mangko baujuang. Anduriang jo saniang baka, di sinan banyak umbalau. Jikok kito rundiang kito papa, tabukak tambo Minangkabau. Dibali madat jo timbakau, disakah dibawok turun. Bamulo adat di Minangkabau, dari Makkah ka Banua Ruhun. Dari Makkah ka Banua Ruhun, dari Ruhun ka Banua Cino, dari Cino mak ka Banua Ajam. Dirabo jo sakin nan tajam, dipatah-patah patigo, simbajau adoh batakan. Dari Makkah sampai ka Ajam, dari Ajam ka Minangkabau. Di Minangkabau mak tampek parimpunan. Takalo maso nan dahulu, samusim maso saisuak. Takalo langik basentak naiak, bumi basentak turun. Nabi Adam awa partamo, Nabi Nuh rasul katigo. Mangko tajadi di tanah kuniang, taantak ka tiang aras, taeda ateh kurisi. Kurisi batabu intan podi, baparmato intan biduri, baaleh jo kain suto, suto banamo Ainul Banak, tanunan anak bidodari dalam sarugo tujuah pangkek. Kurisi nan dipartuan Iskandar Zulkarnain, anak Sis alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Mangko batiuiklah angin sidolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai, sarato rabab jo kucapi, sarato bunyi-bunyian dalam sarugo. Takambang payuang umbua-umbua, tando alamaik basuko hati, kawinlah inyo maso itu, iyo jo anak Rajo Ruhun. Dek hata takadi Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dapeklah anak tigo urang. Nan partamo Maharajo Alif, nan kaduo Maharajo Dipang, nan bonsu Maharajo Dirajo. Tasabuik mak dalam tambo, sajurai ka Banua Ruhun, sajurai ka Banda Cino, sajurai ka Pulau Ameh nangko. Pihak dirajo nan batigo, sati nan bukan alang kapalang. Jikok talintehnyo manulak, jikok tacaliak mato buto, jikok tasabuik lidah kalu. Anak rajo turun-tamurun, anak puti sunduik basunduik. Anak Iskandar Zulkarnain nan batanduak ameh sandirinyo, dinamoi dek cati bilang pandai, cucuran Adam Siti Hawa. Pihak dek rajo Maharajo Dirajo. Taniaik mak dalam ati, tacinto di dalam kiro-kiro, balailah inyo maso itu di ateh dandang nan sabuah, sarato jo urang nan banyak, cukuik nan tuo mak cadiak pandai. Datuak Suri Dirajo sarato jo cati bilang pandai nan datang dari nagari basa, ikuik jo Puti Indo Jati. Lauik banamo Aia Asin, pulau banamo Linggapuri, taluak banamo Langkah Daun, rantau banamo Aia Kumbang. Di tangah mak lauik Sailan. Dek lamo dandang balayi, di dalam lauik Baharullah, dilapeh pandang ili jo mudik, sarato pandang kiri jo kanan, tampaklah pulau nan manjorok. Mangko dihilikanlah parahu ka Pulau Lewang, Pulau Andaleh mak Rusiat, dalam daerah pasisi barat. Kain cauak panjang sambilan, rang ambiak pamungkuih ampiang, ampiang dibuek layu-layu. Dek lamo mak bakalamoan, nan jauah basarang ampiang, tibo di tampek nan dituju, marapek di puncak Linggapuri. Mangko dibuanglah langkah sambi kiri, dengan izin Allah tarabiklah asok, tapancalah api. Malabihi daripado telong, labiah tarang dari palito. Itulah sabab asa mulonyo, mangko dinamoi Gunuang Marapi. Lalu mamandanglah niniak kito ka sabalah kanan, tampaklah Talago Samsu Kamarullah, di sinan nyato tigo parakaro. Partamo aianyo janiah, nan kaduo aianyo karuah, nan katigo aianyo tawa. Lalu ditaruihkan pandangan ka balakang, tampaklah baringin sunsang pautan kudo Samburani. Manonyo kudo Samburani mak, rupoe duo sabanso, rengehe tujuah sabangunan, gantoe tujuah satuangan. Iku panjang sarasah tajun, iku pendek awan tagantuang, ulu lidah nago mangulambai, sisunduiknyo samburan alam. Itulah kudo niniak moyang kito. Lalu ditaruihkan pandangan ka hadapan, tampaklah talang nan sabatang banamo mak Talang Parindu, sarato Binuang Sati. Tasabuik mak Binuang Sati, tampek siamang barulang makan, tampek taduang barulang mandi, kadiaman si Rajo Jihin nan mauni rimbo lawang. Nago mangguluang di uriknyo, batang dipaluik ula bidai, upa bakotaik di dahannyo, kalo manggigik di rantiangnyo, labah barayun di bungonyo, nuri mahukum di puncaknyo. Langik basentak naiak, bumi mahantam turun, lauik baombak-ombak juo. Mangko mamandanglah niniak kito ka pasirak, ka pasirong, ka masarip, ka magarib. Lalu di sinan tarabiklah kiro-kiro. Dibubuik anak baringin, dirangkuh dikabek tigo. Dek takuik baliau manahan dingin, mangko turunlah baliau ka bawah nangko. Mangko turunlah niniak kito ka Padang Panyariangan. Di sinan basuo jo rotan nan basaluak, batamu dadok silayu-layu, di sumua sikalimunti, di rusuak banto barayun, di hilia aia gamurinciang, di sinan aia babaliak mudiak. Di sinan pulolah Puti Gembolelan mandi batimbo-timbo kasik. Di hadapan sumua pancuang talang, di ujuang labuah Sibadaun, di sinanlah sirangkak nan badangkang sarato buayo putiah daguak. Di mudiak galundi nan badindiang, di bawah Padang Panyariangan, di kiri Kapalo Nyiur Bali, di kanan Lantak Tigo Luhak. Di sinanlah niniak kito mulo bataratak, mambuek tampek surang-surang, bakeh diam masiang-masiang, sabalun bakorong jo bakampuang, sabalun bakoto banagari. Di sinan pulolah mulo mancancang jo malatih, mulo malambeh jo malamun, mangko batanam baro bilah. Ditaruko sawah jo ladang, dilambeh hutan jo baluka, dirambah samak rimbo dalam, dilambang tanah bumi subu. Pado maso kutiko itu, alun basintuak Lubuak Aluang, alun batoboh Pakandangan, alun basunu Kurai Taji, alun batiku Pariaman, alun banareh Sungai Limau. Sasapan alun lai batundo, maso badeta-deta upih, maso bacawan panarahan. Urang batambah kambang pulo, aka batambah manjala, kamanakan batambah banyak, mangko ditambah pulolah tampek diam. Mangko dibueklah koto duo buah. Partamo Koto Pariangan, nan kaduo Koto Padang Panjang. Mulailah dibuek korong dengan kampuang, dibuek rumah dengan tanggo, sarato labuah jo tapian. Kamudian didirikanlah kabasaran dalam nagari, dibuek gala duo buah. Partamo Datuak Bandaro Kayo nan mamimpin di Pariangan, nan kaduo Datuak Maharajo Basa nan mamimpin di Padang Panjang. Itulah urang nan bacarocok madang giriang, nan manaruh cumaniang munti, nan mamakai simajo indo, nan tidua di kasua pandak, duduak bakalundang bubuik, nan makan bajamba surang. Alun basimpang jo basapih, balun bakuduang bakarektan, sabalun Datuak Parpatih, duo jo Datuak Katumangguangan. Itu nan gadang maso dahulu. Kamudian dibuek ampek lai sampai salapan 16, nan mamimpin korong dengan kampuang. Kok kusuik ka manyalasaian, karuah ka manjaniahan, sakarang kini baitu juo. Ka pamaliharo harato jo pusako, sarato jo anak kamanakan. Nak turun satanggo lai, mak tibo di Datuak Parpatih nan sabatang, duo jo Datuak Katumangguangan, nan manyusun adat jo pusako di Pariangan Padang Panjang. Dibueklah adat ampek rupo. Partamo barih jo balabeh, kaduo uku jo jangko, katigo suri jo taladan, nan kaampek cupak dengan gantang. Kamudian dibueklah balai pamedanan nan banamo Balerong Panjang, nan batonggak tareh jilatang, baparan jo kalundang, bakasau jo umbuik nibuang, babandu jo batang bayang, batabuah puluik-puluik, bagandang saliguri, bakatindik jo jangek tumo, batataran jo saga jantan, bahiasi lapik daun ilalang. Itulah nan dibuek dek niniak kito. Datuak Tan Tejo Garuhano, Niniak Kolat namo ibunyo, Indo Bio namo bapaknyo. Nan manurang sambi tagak, pandai mahatok sambi duduak, jangkauannyo sampai ka tuturan. Di sinanlah tampek rajo malimpahan kato, tampek pangulu mancuraikan adat, nan bajanjang naiak batanggo turun, nan babarih babalabeh. Mangko dibueklah cupak nan usali, gantang nan pusako, naraco nan haluan, sarato taraju nan bagatok. Pihak dek Datuak Parpatih nan sabatang, duo jo Datuak Katumangguangan, samo mamegang mak kato pusako. Marpati tabang ka koto, anak pipik tabang ka pantai, inggok di batang dalu-dalu, turun manyasok bungo jirak. Nan disabuik kato pusako, baribuik alang jo sewai, bakicau murai ateh kayu, nan bana barubah tidak. Itulah kato undang-undang, nan satitiak tak namuah lupo, nan sabarih bapantang ilang. Kato pusako dek Lareh Bodi Caniago. Rancak rundiang dek sakato, putuih rundiang dek mupakaik. Malatakan sasuatu ka tampeknyo, nan manuruik mungkin jo patuik, di dalam barih jo balabeh, dikanduang adat jo pusako. Tuah tanyato dek sapakat, cilako jaleh dek basilang. Kato pusako dek Lareh Koto Piliang, nan bagarih nan bapaek, nan bauku nan bakabuang, curiang barih dapek diliek, cupak panuah gantang mambubuang. Gantang tak dapek dilabihi, cupak tak bisa dikurangi, garih tak buliah dilampaui. Nak ilia ka Indogiri, singgah sabanta di Ladang Panjang, di mano adat mulo badiri, iyo di Pariangan Padang Panjang. Di sinanlah suri kito tanun ataupun gunjai kito uleh. Suri tagantuang nan batanun, luhak taganang nan basauik, bungkalai adoh basudahan. Kayu batakuak barabahan, janji babuek batapati. Adat labuah dipaga undang, nagari dipaga adat, kampuang dipaga jo pusako, tapian dipaga malu. Syarak dipaga jo hakikat, lingkuangan dipaga buek. Lah dibuek adat, dikarang undang, disusun tangkai ciek-ciek, dikabek arek, dipakukan ka tiang panjang, makanan urang tigo luhak. Manonyo luhak nan tigo, partamo Luhak Tanah Data, nan kaduo Luhak Agam, katigo Luhak Limo Puluah. Tanah Data baluhak Agam, katigo Luhak Limo Puluah, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30. Nan banamo mak Luhak Tanah Data, nan babatu bungo satangkai, basungai bakayu tarok,